El grito de Mónica rasgó la noche como un cuchillo oxidado. Raquel, por Dios, no me dejes ahora. Somos madres, joder. Mi mano, temblorosa sobre el picaporte de la puerta, se congeló al ver el anillo de oro en mi dedo anular, un extraño que brillaba bajo la luz mortecina del pasillo. 3 años de amnesia colectiva se derrumbaron en ese instante, y el llanto de una niña pequeña, nuestra hija, me arrastró de vuelta a un infierno que ni siquiera recordaba haber vivido. Valladolid, esa ciudad de piedra y niebla que siempre me había parecido un refugio gris, se convirtió en mi laberinto personal aquella mañana de noviembre. Desperté en una cama desconocida, con el olor a jazmín y café recién hecho filtrándose por las rendijas de las persianas. Mi cabeza latía como si hubiera bailado una jota entera con botas de plomo, y al incorporarme sentí un peso en el pecho que no era resaca. Junto a mí, acurrucada bajo las sábanas desordenadas, estaba Mónica. Su rostro sereno en el sueño, era el mismo que había perseguido en mis sueños y pesadillas durante años, pómulos altos, labios carnosos que siempre curvaban una sonrisa pícara, y ese lunar diminuto bajo el ojo izquierdo que me volvía loca en la universidad. Pero ahora, a sus 28 años, había algo más, arrugas finas en las comisuras de los ojos, como surcos de ríos secos por el tiempo y el secreto. «¿Qué coño haces aquí?», murmuré para mí misma, pero el sonido de mi voz la despertó. Sus ojos marrones se abrieron de golpe y por un segundo el mundo se detuvo. Luego el pánico se incorporó de un salto cubriéndose con la sábana como si fuéramos dos extrañas en una habitación de hotel barato. «Raquel. ¿Eres tú? ¿De verdad?». Su voz era un hilo de seda rota y antes de que pudiera responder, una vocecita aguda irrumpió desde el pasillo. «Mami. Tengo hambre». Y entonces lo vi todo. El apartamento modesto en el barrio de La Rondilla, con pósters de Goya en las paredes y un balcón que daba a la Plaza Mayor, las fotos enmarcadas en la mesita de noche, Mónica con una niña de rizos oscuros en brazos y yo, sonriendo a su lado con un vientre hinchado que no reconocía, y ese maldito anillo idéntico al suyo, que pesaba como una sentencia. Corrí al baño cerrando la puerta con llave y me miré en el espejo empañado. Mi reflejo me devolvió una versión de mí misma que no era, el cabello castaño revuelto, ojos verdes hinchados por el llanto que aún no había llegado, y una cicatriz fina en la clavícula que no recordaba. «¿Qué has hecho, Raquel? ¿Qué hemos hecho?». Las náuseas subieron como una marea, y vomité el desayuno que no había comido, mientras fragmentos de memoria intentaban recomponerse. Valladolid en 2020, el primer año de universidad en la UBA, donde Mónica y yo compartíamos una habitación minúscula en la residencia. Ella, la madrileña extrovertida que fumaba en el balcón y recitaba Lorca a medianoche, yo, la vallisoletana tímida que estudiaba historia del arte y soñaba con museos lejanos. Nuestras noches se volvieron confidencias, roces accidentales que no lo eran, y un beso robado bajo la lluvia en la plaza de Zorrilla que cambió todo. Pero eso era antes del abismo. Antes de que Mónica me confesara su miedo. «No puedo, Raquel. Mi familia me mataría. Somos de un pueblo donde las mariconas como nosotras terminan en el río, y yo, herida en mi orgullo andaluz heredado de una madre viuda, huyera a Madrid fingiendo que no dolía. 3 años sin contacto, 3 años de terapia y trabajos precarios en galerías de arte, hasta que una llamada de mi hermana me arrastró de vuelta. «Mamá está mal, ven a Valladolid». Y ahora esto. ¿Cómo había terminado en su cama, casada, madre? Salí del baño con las piernas de gelatina, y allí estaba ella con la niña en brazos. La pequeña de 3 años exactos me miró con ojos idénticos a los de Mónica, grandes, curiosos, con pestañas que barrían el aire como alas de mariposa. «Hola, tita», dijo extendiendo una manita pegajosa hacia mí. Mi corazón se partió en dos. «¿Quién es tu tita, cariño?», pregunté arrodillándome. Mónica tragó saliva, su piel oliva palideciendo bajo la luz del amanecer. «Es tu mamá, Lucía. Tu otra mamá». El mundo se inclinó y caí de rodillas, las lágrimas finalmente brotando. «¿Madre? Yo. La Raquel que juraba no querer hijos porque el mundo es un lienzo roto, madre de esta niña que olía a vainilla y sueños». Mónica me lo contó todo mientras preparaba el desayuno, tortillas de patata y pan con tomate, como si la normalidad pudiera coser las grietas. Habíamos vuelto a encontrarnos en una fiesta de exalumnos en 2022, borrachas de vino de Ribera del Duero y recuerdos. «Te besé esa noche, Raquel, y no pudiste parar. Hablamos de todo,
de cómo nos arrepentíamos de cómo el tiempo nos había robado. Y en un arrebato, reservamos un vuelo a Gibraltar, sí, ese rincón británico donde las bodas son rápidas como un suspiro. Nos casamos al amanecer con testigos borrachos y un cura que ni hablaba español. Fue loco romántico como en esas novelas de Pérez Reverte que tanto te gustan. Pero el alcohol y la euforia nos traicionaron, al día siguiente amnesia selectiva, un accidente de coche menor en la vuelta que nos dejó con conmociones y lagunas. Yo me fui a Madrid de nuevo creyendo que era un sueño borroso. Ella se quedó en Valladolid, criando sola a Lucía, concebida meses después por inseminación artificial. Usamos tu donación de óvulos, Raquel. Quería ser parte aunque el miedo nos separara. La rabia me invadió como una tormenta de Castilla. ¿Por qué no me buscaste? ¿Por qué me dejaste creer que eras un fantasma? Mónica dejó caer el cuchillo, y Lucía corrió a abrazarla. Tenía miedo. Mi familia. Ya sabes, conservadores de mierda en un pueblo de Segovia. Me echaron cuando se enteraron del embarazo. ¿Y tú? Tú hablabas de huir siempre, de no atarte. Pensé que era lo mejor. Mentira. O al menos media verdad. Porque en sus ojos vi el secreto que guardaba, no solo el matrimonio, sino las cartas que yo le escribí borracha prometiendo un futuro, y que ella quemó por vergüenza. Los días siguientes fueron un torbellino. Me instalé en el sofá del salón, rodeada de libros de poesía de Gloria Fuertes y dibujos infantiles pegados con celo en las paredes. Lucía me observaba con esa inocencia brutal de los niños, preguntando ¿por qué lloras, mamá Raquel?, mientras jugábamos con bloques en el suelo de parqué crujiente. Mónica trabajaba como profesora de literatura en un instituto del centro, volviendo exhausta con bolsas de la compra del mercado de Val y cuentos para dormir. Intentábamos reconstruirnos, cenas a la luz de velas en la cocina, donde hablábamos de todo menos del abismo. ¿Recuerdas esa vez en la universidad, cuando nos escapamos a la romería de la Virgen del Carmen? Bailamos hasta el amanecer, decía ella, y yo asentía, pero el nudo en el estómago crecía. Porque había algo más, un secreto que ella no confesaba, y yo empezaba a atar cabos con llamadas a amigas comunes. Una noche, mientras Lucía dormía, encontré la caja bajo la cama de Mónica, fotos de nuestra luna de miel improvisada en las playas de Cádiz, cartas mías garabateadas en servilletas de bar, y un test de embarazo positivo con mi nombre al lado. Pero también un email impreso de un abogado, divorcio en trámite, Valladolid, 2023. Mi mundo se derrumbó de nuevo. ¿Querías divorciarte? ¿Y me lo ocultaste? Ella entró en ese momento pálida como un fantasma de Calderón. No es lo que piensas. Lo inicié porque creía que no volverías. Estaba sola, Raquel, con una niña y un trabajo que apenas pagaba el alquiler. Pensé que era lo justo. Para ti. La traición ardía como pimentón en una herida abierta. Grité y lloré, la empujé contra la pared del pasillo, donde un cuadro de la Plaza Mayor se tambaleó. Me robaste una vida. Una hija. ¿Y ahora finges que somos una familia? Lucía se despertó con el ruido y su llanto fue el juez implacable. Nos separamos esa noche, yo en el sofá, ella en la cama, el silencio espeso como la niebla del Pisuerga. Pero al amanecer, mientras preparaba café en la cocina con azulejos pintados a mano, herencia de la abuela de Mónica, una ceramista de Toledo, supe que no podía irme. No así. Valladolid, con sus iglesias barrocas y sus vinos robustos, me había atado a este destino. Las semanas se convirtieron en un baile precario, como esas danzas flamencas que Mónica y yo veíamos en el Teatro Calderón durante la universidad, pasos apasionados, pero siempre al borde del tropiezo. Intentábamos rutinas, yo recogía a Lucía del jardín de infancia en el barrio del Salvador, con sus manitas llenas de pintura de dedos y cuentos de duendes castellanos. Mónica cocinaba paellas los domingos recordándonos que el amor, como el arroz, necesita tiempo para absorber los sabores amargos. Pero las grietas estaban allí, profundas como las murallas de la ciudad antigua. Mi familia, esa red de tías chismosas y un padre ausente que solo llamaba en Navidad, empezó a presionar. Raquel, ¿qué es eso de vivir con una mujer? ¿Y una niña? Tu madre en el cielo se revuelve, me dijo mi hermana por teléfono, desde su piso en el centro. Colgué furiosa, y salí a caminar por el campo grande, donde los pavos reales graznaban como ecos de juicios morales.
El secreto de Mónica se reveló en la peor forma posible. Una tarde de diciembre, con la primera nieve cubriendo los tejados de pizarra como un sudario. Estaba revisando papeles para mi nuevo trabajo en el Museo Nacional de Escultura, un contrato temporal que me ataba a Valladolid, cuando encontré facturas médicas ocultas en un cajón. No eran solo del parto de Lucía, eran de terapias para Mónica, sesiones con un psicólogo en la Clínica Universidad de Valladolid. Depresión postparto. Pensamientos suicidas. Culpa por mentirte. El corazón me latió con fuerza y cuando ella llegó con las mejillas enrojecidas por el frío y una bufanda de lana tejida a mano alrededor del cuello, la confronté. ¿Por qué no me dijiste que estabas rota? ¿Que necesitabas ayuda? Se derrumbó en la silla de la cocina, las lágrimas cayendo como copos sobre la mesa de roble. Porque te perdí una vez, Raquel. En la universidad, cuando te fuiste, me quedé hecha trizas. Bebía solo en bares de la calle de las Mancebas, fingiendo que no te echaba de menos. Y después de la boda. El accidente nos borró, pero yo recordaba pedazos. Tú riendo en Gibraltar, jurando para siempre. Pero el miedo volvió, mi madre llamando desde el pueblo, gritando que era una vergüenza para la familia. Embarazada, sola, casada con una mujer que había desaparecido. Opté por el silencio, por criar a Lucía como si fuéramos solo nosotras dos. Su confesión fue un torrente y por primera vez vi la profundidad de su dolor, no solo el mío, sino el suyo, forjado en el yugo de una sociedad que en Valladolid, por muy progresista que parezca con sus manifestaciones del orgullo, aún susurra a maricona a las espaldas. Pero la comprensión no borra las heridas. Esa noche discutimos hasta el alba. Me traicionaste al no buscarme. Podríamos haber luchado juntas, le espeté mientras Lucía dormía en su habitación decorada con estrellas pintadas a mano. Mónica se levantó furiosa, sus ojos brillando como los de una gitana en una saeta. Y tú me abandonaste primero. En la uni, cuando te pedí que saliéramos del armario, huiste como una cobarde. ¿Sabes lo que es amar a alguien que te deja por el que dirán? Las palabras fueron dagas y en el calor del momento, revelé mi propio secreto. Durante esos 3 años en Madrid, había tenido una aventura con un hombre, un galerista casado, un error de consuelo que me dejó más vacía. Pensé que eras hetero, Mónica. Que nuestro beso fue un capricho. Silencio. Luego su risa amarga, idiota. Siempre lo supe. Y aún así, te esperé. El alto trao llegó en Nochevieja, bajo los fuegos artificiales que iluminaban el cielo sobre la Catedral de Valladolid como promesas rotas. Habíamos invitado a unos pocos amigos, la panda de la universidad, ahora dispersos por España, pero unidos por WhatsApp y recuerdos. La cena en casa fue un festín, jamón ibérico cortado fino, gambas al ajillo y cava de la región, pero el aire estaba cargado de electricidad. Lucía, con un vestidito rojo y lazos en el pelo, corría entre las piernas de los invitados, riendo con esa pureza que desarma. Mónica y yo nos mirábamos de reojo fingiendo normalidad, hasta que Ana, nuestra amiga común de la Resi, soltó la bomba sin saberlo. Oye, chicas, ¿recordáis esa foto que vi en Facebook? De vuestra boda en Gibraltar. ¡Qué románticas! ¿Por qué nunca lo contasteis? El salón se congeló. Mónica palideció, yo sentí la bilis subir. Los ojos de todos sobre nosotras, curiosidad, juicio, compasión. Sí, cuéntenlo, insistió Ana, ajena al huracán. Mónica se levantó, derribando una copa que se rompió en 1000 pedazos como nuestro secreto. Porque fue un error. Una noche loca. ¿Y Raquel? Ella no lo quería. Mentira. O al menos la mitad. La rabia me cegó, un error. ¿Y Lucía? ¿Nuestra hija es un error? El grito reverberó y Lucía empezó a llorar, escondiéndose tras mis piernas. Los amigos murmuraron, Ana balbuceó disculpas, pero ya era tarde. Mónica salió corriendo a la calle, la nieve arremolinándose alrededor de su figura solitaria, y yo la seguí, dejando a Lucía con una vecina de confianza. La plaza estaba desierta, solo nosotros y el eco de las campanas de la iglesia de la Vera Cruz. La nieve caía densa, cubriendo las huellas de siglos como tapaba nuestras mentiras. «Vuelve. No puedes huir siempre», le grité alcanzándola bajo un farol que parpadeaba como un corazón moribundo. Ella se giró, el rostro surcado de lágrimas heladas.
Tú huiste primero, Raquel. En la uni, cuando te pedí compromiso. En Madrid, cuando te llamé 100 veces después del accidente. Yo te esperé con una barriga de 7 meses, sola en consultas médicas, fingiendo sonrisas para los vecinos chismosos. Su confesión fue un puñetazo, no solo el divorcio fallido, sino las llamadas que yo ignoré borracha de arrepentimiento en bares de Malasaña. Pensé que era lo mejor para Lucía. Una madre estable, no dos locas peleando. Caí de rodillas en la nieve, el frío calando hasta los huesos. Lo siento. Dios, lo siento tanto. Ella se arrodilló a mi lado, nuestras frentes tocándose, el aliento mezclándose en nubes blancas. Yo también. ¿Pero podemos arreglarlo? ¿Por ella? ¿Por nosotras? En ese momento, bajo la nevada que borraba el mundo, vi el futuro, no perfecto sino humano, con sus tormentas y soles. Asentí y nos besamos no con la pasión de Gibraltar, sino con la ternura de quien ha tocado fondo y sube a gatas. Enero trajo el deshielo, literal y metafórico. Valladolid se despertó con riachuelos en las aceras y un sol tímido que filtraba a través de las vidrieras de la iglesia de San Pablo, tiñendo nuestras vidas de colores nuevos. Decidimos terapia familiar en el Centro de Salud Mental del Paseo de Zorrilla, sesiones con una psicóloga de voz suave y acento soriano, que nos obligaba a desenterrar capas de dolor como arqueólogos en un yacimiento romano. El amor no es un lienzo estático, Raquel, me decía. Es un fresco que se repinta cada día. Mónica asentía apretando mi mano bajo la mesa, mientras Lucía jugaba con bloques en la sala contigua, ajena a las sombras que intentábamos disipar. Pero los conflictos no desaparecen con palabras, fermentan como el mosto en las bodegas de la ribera. El de mi familia estalló en una visita sorpresa de mi hermana, que llegó de Madrid con maletas y prejuicios. Esto no es natural, Raquel. Una niña necesita un padre, soltó en la cocina, mientras pelaba patatas para una cena que se prometía tensa. Mónica, que entraba con Lucía a cuestas, se tensó como un arco. Natural es el amor, Carmen. No los papeles que firma un juez. La discusión escaló, mi hermana acusando a Mónica de robarme la vida, ella replicando con verdades crudas sobre la hipocresía de una sociedad que bendice infidelidades heterosexuales pero condena amores como el nuestro. Yo me di exhausta, pero el daño estaba hecho. Lucía, con su intuición de cachorro, se aferró a mí y susurró, ¿por qué la tita grita, mamá? No le gustó. Mi corazón se rompió de nuevo y esa noche, después de que Carmen se fuera a un hotel mascullando excusas, Mónica y yo nos sentamos en el balcón, fumando un cigarro compartido, vicio que habíamos jurado dejar, mientras la ciudad dormía bajo un manto de estrellas. ¿Valió la pena?, le pregunté exhalando humo que se perdía en la brisa fría. Ella me miró, sus ojos reflejando las luces de la Plaza Mayor abajo. Cada lágrima, cada pelea. Porque te encontré de nuevo. Y Lucía. Ella es nuestro milagro, Raquel. Un lienzo en blanco que pintamos juntas. Hablamos hasta el amanecer, de sueños postergados, yo quería exponer mis pinturas en la sala de exposiciones del ayuntamiento, ella soñaba con publicar un libro de poesía lésbica inspirada en las musas de Safo. Por primera vez planeamos sin miedos, un viaje a Toledo en primavera, clases de flamenco para Lucía en el estudio de la calle Fray Luis de León. El amor renacía, no como un incendio, sino como un fuego lento en una chimenea de leña de olivo. Sin embargo, el pasado es un río subterráneo que aflora en los peores momentos. Febrero trajo una carta certificada, la familia de Mónica, esos castellanos de pura cepa de un pueblo en la sierra de Guadarrama, exigiendo la custodia de la niña. No toleraremos que críes a nuestra nieta en pecado, escribía su madre, con letra temblorosa pero palabras afiladas como hoces. Mónica se derrumbó en el suelo del salón, sollozando como no la había visto desde la universidad. Me odian, Raquel. Siempre lo hicieron. Cuando les conté de nosotras, mi padre me desheredó. Y ahora, con Lucía. Quieren quitármela para salvarla. La furia me invadió, llamé al abogado que había manejado el divorcio fallido, un tipo seco de la calle Constitución con bigote de época franquista, y preparamos la defensa. Documentos del matrimonio, pruebas de la donación de óvulos, testigos de nuestra vida conjunta. Pero el verdadero alto trao fue la confrontación. Ellos vinieron a Valladolid un domingo de Cuaresma, con crucifijos en el cuello y Biblias en las manos, exigiendo ver a la niña en la cafetería de la Plaza de España.
La escena fue un drama de Lope de Vega, su madre, una mujer enjuta de 50 años con pañuelo negro y ojos hundidos, acusándome a mí de seductora de demonios. Tú la pervirtiste, Raquel. Eres la causa de esta abominación. Mónica, pálida pero erguida, replicó: el amor no es pecado, madre. Es lo que te dio a mí, aunque lo niegues. El padre, un labriego callado con manos callosas de viñedos, solo murmuró: la niña merece mejor. Lucía, sentada en mi regazo, dibujaba con crayones, ajena, pero cuando su abuela intentó tocarla, se encogió contra mí. No, abuela mala. El silencio que siguió fue ensordecedor. Se fueron derrotados, pero la amenaza pendía: un juicio por custodia, escándalo en el pueblo, prensa local oliendo sangre. Esa noche el pánico nos unió en una vigilia desesperada. Caminamos por el Pisuerga, helado bajo la luna llena, hablando de huir, a Barcelona, quizás, con su orgullo vibrante y comunidades que acogen. Pero el amor verdadero no huye, lucha. Pintaré nuestra historia, le dije a Mónica, besándola bajo un puente de piedra. Un mural en la pared de casa, nosotras tres, entrelazadas como las vidrieras del aseo. Ella rió por primera vez en días, y el sonido fue bálsamo. Marzo floreció con azahares traídos de Sevilla por un amigo, y con ellos, la resolución. El juez, una mujer de mirada severa pero justa en el Palacio de Justicia, falló a nuestro favor: el matrimonio era legal, la maternidad compartida irrefutable. La familia de Mónica se retiró heridos en su orgullo, pero una carta posterior de su madre, temblorosa, humana, pedía perdón: el miedo es un mal consejero, hija. Venid al pueblo en Pascua. No fue reconciliación total, pero un puente tendido sobre el abismo. La primavera en Valladolid es un milagro discreto. Los rosales del Campo Grande estallan en rojo y rosa, el Duero se tiñe de verde esmeralda, y el aire huele a pan recién horneado de las panaderías del centro. Nuestra vida se asentó en ese ritmo como un soneto de Quevedo, rimas imperfectas pero profundas. Yo empecé a exponer en la Galería Municipal, lienzos que capturaban nuestra historia, no explícitos, sino evocadores, siluetas de dos mujeres bajo la lluvia, una niña con alas de mariposa, anillos entrelazados en raíces de olivo. Mónica publicó su poemario Sombras de dos, en una editorial independiente de Salamanca, dedicado a Lucía y a mí, para la que despertó en mí el amanecer. Las ventas fueron modestas, pero las reseñas en el norte de Castilla hablaban de una voz valiente en la literatura queer española. Lucía crecía como una enredadera. A sus 3 años y medio, recitaba rimas de Gloria Fuertes en el jardín de infancia, y nos pedía cuentos de princesas que se besaban al final. Como vosotras, mamás, decía, y nos derretía. Pero no todo era idílico, las cicatrices pican en la curación. Discusiones menores, yo queriendo mudarnos a un piso más grande en el barrio de la Antigua, ella aferrándose a los recuerdos del actual, se convertían en tormentas que pasaban con un abrazo. La terapia continuó nosando nuestras inseguridades, mi miedo al abandono, heredado de una infancia con una madre que trabajaba doble turno en la fábrica de cerámica, el de Mónica al rechazo, forjado en veranos de pueblo donde las vecinas cuchicheaban sobre la hija del labrador que mira a las chicas. El verdadero clímax emocional llegó en junio, durante la feria de Valladolid, carruseles girando en la avenida de Gijón, casetas con vino y chorizos, y el bullicio de miles celebrando la vida. Habíamos planeado una noche solo para nosotras, Lucía con la vecina, una lesbiana jubilada que contaba anécdotas de los 70. Vestidas con trajecitos veraniegos, yo con un vestido floreado que Mónica adoraba, ella con pantalones vaqueros y una blusa blanca que acentuaba su piel oliva, bailamos un pasodoble en la plaza, riendo como en la universidad. Pero bajo las luces de colores, Mónica se detuvo, seria. Raquel, hay algo más que no te conté. Sobre el accidente. Mi estómago se contrajo. ¿Qué? Me llevó a un banco apartado, el río murmurando a lo lejos. Después de Gibraltar, volvimos ebrias de amor. Pero en la carretera de Burgos discutimos, tú querías contárselo a todos, yo tenía pánico. Perdí el control del coche, salimos de la vía. Tú te golpeaste la cabeza, yo solo rasguños. En el hospital el médico dijo que tu memoria podría fallar, y cuando despertaste sin recordar. Opté por el silencio. Pensé que era mi castigo, perderte 2 veces. Lágrimas rodaron por sus mejillas, y las mías se unieron. Idiota. Deberías haber luchado. Pero yo.
Yo también fallé, ignorando tus llamadas. Nos abrazamos allí entre el jolgorio de la feria, y el perdón fluyó como el vino en las copas, amargo al principio, dulce al final. Ese verano viajamos a Toledo como soñamos. El tren de alta velocidad nos llevó a la ciudad de las tres culturas, donde paseamos por el Alcázar y besamos en los miradores del Tajo. Lucía chapoteaba en fuentes, preguntando por las estrellas de David en las sinagogas, y nosotras nos prometimos, no con anillos nuevos, sino con palabras, renovar votos en privado, en la Catedral de Valladolid. Solo nosotras tres y un cura progresista que oficiaba bodas LGTB. El otoño regresó y con él, la madurez. Mi hermana volvió, esta vez con disculpas y un peluche para Lucía. La familia de Mónica nos visitó en Navidad, tensos al principio, pero derritiéndose ante la sonrisa de la niña. No fue perfecto, aún hay miradas de reojo, comentarios velados, pero humano. Yo, Raquel, la que despertó casada y madre, encontré en el caos un hogar, no de cuento de hadas, sino de carne y hueso, con risas en la cocina y lágrimas en la almohada. Hoy, mientras escribo esto en el balcón con Mónica leyéndome poemas en voz baja y Lucía durmiendo con su osito, sé que el amor es eso, un despertar constante, lleno de sorpresas y segundas chances. En Valladolid, ciudad de torres y secretos, hemos tallado nuestra historia en la piedra eterna. Y si el mundo nos juzga, que juzgue, nosotras bailamos nuestra propia jota, paso a paso, hasta el último aliento.